Sentimento mi no por splica, e un sentimento cu ta sinti e ta unreal. Pero ta algo tambe, ta un momento cu nos a warda mas hopi mes pa haya oportunidad aki pa haci e cambionan cu bo kier haci. Pa wak con e pais a bay atras, pa wak con e hendenan ta tan spera pa haci algo diferente, pa ricibi un gobierno diferente y cu nos ta haya oportunidad pa forma e parlamento, pa trece e cambionan cu ta necesario den comunidad, ta algo cu you can't explain the feeling, pasobra ta algo cu bo alma, ta algo cu bo ta desea hopi di bo curason pa ta den e posicion aki y mi ta gradici di AVP cu a duna mi espacio, duna mi oportunidad pa mi por sinta den stoel pa hasi of forma parti di e cambionan cu ta bin. Ami tin un pensamento diferente con pa trata situacion, con ta trata diferencia di opinion y esaki ta con mi lo mi sa sinta den parlamento y hiba mi mes. Tambe mi no lo bay den confrontacion cu hende y mi no ta haya e nivel ey ta un nivel con bo por ban bisa sinta den un pais di Reino y hasi algo asina. Mi ta haya cu nos a yega un etapa nobo, nos a yega un era nobo di politico y nos cu drenta tin nos ta tin mes opinion cu nos ta bay trata e diferencia di opinion diferente. Un maestra di scol, mi un deportista y tambe mi ta hopi mi pensamento hopi ta cu nos tin cu haci cambionan mas grandi mes den nos comunidad, kiermen si bo hogar no ta den orde, si bo hogar tin hopi problema, e no ta bay funciona den ningun otro departamento nan. Kiermen nos tin cu cuminsa cu nos hogarnan, wak cu tur hende tin trankilidad, tur hende ta ok, ban bisa, e ser humano ta ok, y asina tambe nos por haci cambionan hopi grandi den deporte, como ta ultimamente ta sufriendo, no tin, por ehempel, recursonan pa nos muchanan bay afo, como nos ta wak nos muchanan canti caminda, ta haciendo fundraising cada dia ora nan ta bay representa Aruba, y esakinan ta cambio cu mester bin. Pasobra eigenlijk nan ta carga e nomber di Aruba ora nan sali pafo, kiermen nos tin cu eer nan di cu nan mes prome cu nan bay y duna nan e ban bisa e tools cu nan mester pa desaroya nan, ban bisa, nan skills pa asina nan tin chance. Y tambe nos tin cu ban incorpora deporte mas den enseñansa, pasobra awo nos ta papia hopi di nos kier bay den profesionalismo di deporte, pero tambe tin algo cu ta yama scholarships cu ta brinda e muchanan e oportunidad pa tin enseñansa y cu nan ta bin back cu un diploma sin debe tanto cen na un scol of na Aruba. Kiermen nos tin cu echt bay mas diep den e areanan aki, wak unda nos muchanan por excel mas, wak con nos por guia nan, wak con nos por zorg cu tur mucha por excel den nan talento, pasobra nos tin hopi talento den Aruba, pero kico nos falta ta e personanan ekipa pa echt entrena nan.